Dit Message es von Alberta Health Services un vondoag es de 24. Moaz 2020. Wäajen daut dise Coronavirus hia nu rom jeit, velangt Alberta Health Services, daut jie jun Läwen nu een bät endren doonen. Un wie weeten, dit woat nich waut Leichtet sennen, oba wie velangen dit von aule Menschen, waut hia en Alberta wonen, soo daut wie eenen aundren kjennen secha hoolen un jesunt hoolen. Dit sent de Dinja, waut Alberta Health Services velangt von aulem hia en Alberta. Doot junt apoat hoolen von soone, waut nich bie junt wonen, soo daut jie nich aundre Menschen krank moaken un aundre Menschen kjennen junt nich krank moaken. Wan jie foaren enkjeepen, no een Dokta foaren ooda aundaschwäajes motten han foaren, dan doot emma 6 Schoo ooda 2 Meeta aufbliewen von aundre Menschen. Un prooft aules to bestrieden, wan jie eemol irjentwua han foaren, soo daut jie nich soo foaken derwen von Tus foaren. Un wan jie motten enkjeepen, dan es bäta soone Tieden en Stua foaren, wua daut nich soo drock es biem Stua. Fa een Walk gonen es uk sea jesunt fa eenem. Un wan jie doonen fa een Walk gonen, dan bloos secha moaken, daut doa emma 6 Schoo ooda 2 Meeta tweschen junt un de näakjste Mensch es, fa soone, waut doa nich en jun Hus met junt toop wonen doonen. Un dan proowen nich en soone Städ to sennen, soo aus een Elevator, wua Menschen wudden too dicht toop sennen. Foaken de Henj wauschen, besonda wan jie sent biem Stua jewast ooda soo irjentwua, wua aundre Menschen uk han aunjefot. Aule Schoolen en Alberta sent nu too. Wan june Kjinja äare School nich too es, dan doot leewa nich june Kjinja doa han schekjen. Mau wan doa weinja aus 50 Menschen sent, Kjinja sellen nu nich irjentwua toop komen toom lieren. Aule Toopkomes, waut nu wudden mea aus 50 Menschen han un wudden nich kjennen fa secha 6 Schoo ooda 2 Meeta uteneen sennen, soo waut aus Bejrafnis ooda Flafnis, un rajcht soo waut aus jeweenlich Kjoakj hoolen. Wan jie irjent waut jeplont han uttoreeden, froagt ieescht, mott dit werkjlich sennen? Ooda wudd wie dit kjennen äwa een Phone doonen, ooda äwa Video, ooda äwa WhatsApp? Un wua emma mäajlich, dan doot daut leewa enne Städ perseenlich toop komen. Un wan daut eefach bloos mott sennen, daut jie toop komen doonen, dan doot secha moaken, daut jie kjennen 2 Meeta ooda 6 Schoo uteneen sennen von jiedrem een, waut doa es, junt aula foaken un sea de Henj wauschen un dan sea oppaussen. Opp Enjelsch nanen see dit social distancing, un dit bediet, wie wellen soo weinich met aundre Menschen to doonen han, daut wie kjennen soo weinich aus mäajlich de Krankheit Jeläajenheit jäwen, von een Mensch no dän näakjsten to komen. Dit wudd biejlikj soo sennen aus biem Grocery Store, wan eena irjentwua enne Lien steit toom betolen, doa uk secha moaken, daut doa fa secha 6 Schoo ooda 2 Meeta tweschen junt un de Mensch ver junt uk hinja junt es. Wan jie sent ut Kanada rutjefoaren dän 12. Moaz ooda nodäm, dan sell jie aula tus bliewen fa 14 Doag un oppaussen, daut jie nich mea woaren de Krankheit jekjräajen han. Dit meent dan nich ieescht noch irjentwua aunfoaren kjeepen ooda no irjentwäm sien Hus foaren, oba fuaz no Hus foaren un doa bliewen fa de 14 Doag. Wan junt irjent waut fälen deit von Stua, dan leewa irjentwäm no Help froagen un seenen, aus dee daut doa kjennen junt brinjen. Un dan kjennen dee daut doa bie junt ver de Däa loten un dan kjenn jie daut soo staut aunholen. Un dan sellen de Menschen doa aula bie junt tus bliewen ooda oppem Hoff fa de 14 Doag. Un dan nich irjentwäm no junt kjrieen, uk nich irjentwua han foaren toom romdriewen. Soo daut dan kjenn jie apoat bliewen un nich mank Menschen komen, besonda soone, waut doa aul ella sent, ooda waut doa aul eene Krankheit han, waut dan leichta wudden kjennen sea krank woaren von dit. Nich schaufen foaren, nich no School foaren un nich irjentwua met Menschen toop komen. En de 14 Doag, waut jie dan tus sent, sell jie een bät moakjen, aus doa irjentwäa woat Feeba kjrieen, aunfangen to hoosten, ooda irjentwäa woat kortleftich woaren. Un wan irjentwäa sent dit wudd kjrieen, dan sell jie 811 fonen, soo schwind aus doa irjent waut aun to woaren es. Wan jie 811 fonen, dan woaren de Nursen junt utfroagen un seenen, waut aules oajch es, un dan woaren dee junt väasajen, waut jie dan von doa wieda sellen doonen. Wan jie sea krank woaren un jie jleewen, jie sellen en Hospital foaren, ieescht 911 fonen un dee daut sajen, daut jie veleicht wudden kjennen de Coronavirus han. Wan jie nich selfst kjennen 811 fonen ooda 911 fonen, dan kjenn jie veleicht irjentwäm aunroopen, waut junt äwa een Phone kaun halpen, waut doa dan Enjelsch kaun. Wan jie hia en Alberta wonen doonen, dan sell jie nu leewa hia en Kanada bliewen un nich irjentwua han reisen, wan mäajlich es. Väle han ons jefroacht, aus doa aul eene Imp es fa dise Krankheit, oba bat soo wiet es doa noch nich. De baste Wajch toom junt schoonen, daut jie nich dise Krankheit woaren en june Famielje han, es junt emma sea fein de Henj wauschen, nich junt aun Jesecht foten met soone Henj, waut noch nich rein jewoschen sent, nich rom soone sennen, waut doa krank sent, Aules emma fein rein moaken met Bleachwota, soo waut aus de Däarenhandels. Tus bliewen, wan jie junt nich goot feelen doonen. Un emma 811 fonen, wan jie Froagen ooda Sorjen han äwa june Jesuntheit. Un wan jie junt schlajcht feelen doonen un hoosten ooda prusten doonen, dan doot daut en dän Ellboagen nenn un foaken un sea de Henj wauschen. Dise Coronavirus es sea soo aus wan eena sikj wudd vekjelt han ooda eena wudd ne Lungkrankheit han. De mieeschte wudden dan Feeba han, hoosten un sea leicht sikj meed feelen. De mieeschte waut woaren Coronavirus kjrieen, woaren leicht kjennen heelen doavon, onen daut dee besondre Medizin ooda Doktoren wudden kjrieen. Oba fa eenje kaun dit sea oajch woaren, soone waut aul ella sent, ooda waut aul aundre Trubbels han met äare Jesuntheit, wudden leichta kjennen sea krank woaren von dit. Dee wudden kjennen sea kortleftich woaren, Lungenentzündung kjrieen, un eenje wudden kjennen stoawen doavon. Soone waut doa aul Huachblootdrucktrubbels han, Hoatkrankheit han, Lungkrankheit, Kjräft, ooda Zockakrankheit han, dee kjennen sea väl kranka woaren von dit aus jeweenelje Menschen wudden. Soo aus ekj aul säd, wan jie junt schlajcht feelen doonen un jie jleewen daut es de Coronavirus, dan sell jie fa 14 Doag tus bliewen un 811 fonen un an daut sajen. Wan jie Feeba han, hoosten doonen, kortleftich sent, schwoa Odem kjrieen, Schlemhauls han, schnoddje Näs ooda dichte Näs, un jie sent rom soone jewast waut doa han de Coronavirus jehaut, dan sell jie vesecha tus bliewen fa de 14 Doag un nich met aundre Menschen toopkomen. Wie woaren hia noch waut noschekjen waut jie kjennen online doonen, toom seenen aus jie sellen een Test han. Nich irjentwua no een Hospital foaren, uk nich no een Dokta Office foaren, leewa 811 fonen un dan woaren see junt väasajen waut jie sellen doonen. Wan jie aul han 811 jefont un junt dan von doa wieda aunfangen schlajchta to feelen, dan sell jie noch eemol 811 fonen. Jie woaren motten een bät Jeduld han met dit, aus dee sent uk sea drock, wäajen soo väl Menschen nofonen doonen. Un wan irjentwäa sikj fangt aun sea schlajcht to feelen, dan sell jie 911 fonen un dan woaren see junt sajen waut jie von doa wieda sellen doonen. Veleicht woaren see junt dan een Ambulance schekjen. Alberta Health Services fält von aulem de Help, daut wie kjennen dise Virus kontrollen. Daut es sea wichtich, daut wie daut aula seenen notofoljen waut see hia velangen, daut wie aula kjennen jesunt bliewen. Menschen paussen nu aula sea opp waut wie aula doonen. Wan wie dit nich aula doonen nokomen, dan woaren aundre rom ons Angst han ooda doll woaren. Daut es bäta een Stootje tus bliewen met june Famielje, enne Städ daut wie aundre nu wudden doll moaken ooda daut soo moaken daut dee Angst han fa ons. Soo aus et nu es, derwen de Plietsen noch nich irjentwua met biefoten, oba wie wellen daut soo staut hoolen. Leewa ons Poat doonen un onse Kjinja tus hoolen fa nu, enne Städ daut de Menschen doa met motten dolla Hunjsch mank foten. Wie wudden nich wellen han daut aundre Menschen ons sullen krank moaken. Un krakjt soo wudd wie doa sellen nodenkjen, daut wie nich met eemol wellen aundre Menschen krank moaken ooda eene Krankheit von eene Städ no de näakjste brinjen. Wan wie irjentwua wudden irjentwäm krank moaken, deejanje sent uk irjentwäm siene Mames, Papes, Kjinja, Breeda ooda Sestren. Wan wie doaraun denkjen un leewa nu een Stootje nich Jast han, nich irjentwua hanfoaren un leewa tus bliewen met onse Famieljes, daut wie kjennen ons Poat doonen toom aul dit väabieejen. Dit es nich Spos un et es aul sea oajch jeworden. Soo wan jie en Alberta wonen doonen un jie Froagen han, dan kjenn jie 403 308 8373 fonen. Dit es mien Phonenumma, soo dit dan kaun ekj junt proowen to halpen un wan ekj nich kaun, dan kaun ekj junt veleicht wieda schekjen. Dan woa ekj bloos noch eemol sajen, wan jie junt schlajcht feelen doonen un jie junt vekjelt han, dan blieft tus fa de 14 Doag, toom secha moaken daut jie nich de Virus han un daut nich woaren wieda brinjen. Dan saj ekj noch sea välmol Dankscheen fa dit to lenj horchen un fa dit wieda schekjen, soo daut wie daut wiet un breet kjennen bekaunt moaken. Dankscheen.